naka-info sa mo nga always ka naminaw sa XFM. Oo. Unsa man kada unsang oras nakamaminaw og XFM? Alas 5 to alas 10. Alas 10. So mga news gyud imuhang Oo, mga news. so dili ka kuan sa mga entertainment. Unsa man na imong monitor? Asa makaga-monitor sa imong sakyanan? Sakyanan. Naay speaker ng imong sakyanan sa agoy. Lagubo gid permi. Kung gamay ang speaker. Gamay nga speaker makadungog makahang mga musakay, ha? Makadungog. Makadungog. Yan na gyud para nga mas nga madunggan ang atong CBS mga katawhan nga uy, di ba? So sir, imuhang basin na kay mga panawagan karon ay ka magpasalamat. Wala ko problema. Nalamat lang ko. Pasalamat lang ka. Sige, go ahead sir. Dagan salamat sa kape nga ako nadawat. Unsa man nga kape? Santo Santon Coffee Mix. Kinsa ba painom mo ni Mona? Ikaw ako, asawa. Ikaw imong asawa. Oo. Kana ang Santon sir, lami kina nga kape. Mo na ginainom nako dinhi, namo dinhi. Labi na gid kay kung dunay sa doktor mong naay mga kape nga ginabawal sa doktor, kana siya nindot na siya nga i-maintain mo matag buntag, magbiyahe ka mo na kapihon nimo para nga gawas nga init ang imong tihan, nakapangapi na ka duna pay kanang vitamins nga makuha sa imong lawas sir. Salamat kay sir ha. Salamat. Sir abi na ko kining dakot niya pangalan makatropa pa si Luay tao. Dakop. Abi na ko kining dakot di ay. Dakop. Dakop. Ano sa ni? Tata Alfredo Dakot Jr. Dakop. Dakop. Dili Dakop. COP. Sige sir, salamat kayo sir. Hinaot ko nga perminti ka maminaw sa XFM and awhagay mo mga kauban. Uy, maminaw ta XFM kay basig kamo na po ang sunod nga makadawat og pahalipay. Oo. Okay, sige sir. Salamat kayo si Mambulawanon nga panahon sir. Salamat. Okay. Nakatilaw sa ko aning kapiharon. Wow!